بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Umat Islam, cuti keberapaan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sementara miri nubah yang tidak perempuan kalau kita tauhid dan lanban lukyuk kapi masalmin tak tong tu nang mulahat dal bani Adam menuhluk ban kufur cubu Allah subhanahu wa ta'ala nang ការបោះបង់ចោលរបស់គេនៅឧបមារបស់ពួកគេគឺដោយសារតែការស្រឡាញ់ចំពោះអ្នកសាលហ៊ីនហុះព្រំដែនការសរសើរនិងស្រឡាញ់ចំពោះអ្នកសាលហ៊ីនលើសពីព្រំដែនឬក៏លើកឋានៈរបស់ពួកគេលើសពីអ្វីដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបានផ្ដល់ឲ្យពួកគេអញ្ចឹងលិនបានលើកយកឧទាហរណ៍ឲ្យការអលគូលូការដែលអនុវត្តជ្រុលឬក៏លើសក្នុងអ៊ីបាដាតដែលហុកមឈរៈបានកំណត់មកគេហៅឈ្មោះថាអលគូលូអ៊ីហ្សៀដាអានិលហាត់ឌីលម៉ជ្រូអ៍ហ្វីលអ៊ីបាដាតយើងបានលើកយកមកឲ្យឧទាហរណ៍បុរសបីនាក់ដែលទៅសួរនប៊ីសល្លល្លោះអាលៃហ៊ីវ៉ាសល្លាំអំពីអ៊ីបាដាតរបស់នប៊ីយ៉ា ហើយហូលូការធ្វើឲ្យលើសឬក៏ហូសព្រំដែនការស្រឡាញ់ទៅចំពោះបុគ្គលគឺយើងបានដឹងហើយដែរអំពីការសរសើរនិងលើកឋានៈរបស់បុគ្គលណាម្នាក់ទៅដល់កម្រិតមួយដែលលើកឲ្យបុគ្គលនោះធ្វើឲ្យគេគោរពផ្សេងអំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាអញ្ចឹងទាំងអស់នេះគឺសិតទៅជាប្រការដែលត្រូវបានហាមឃាត់ណានៅក្នុងឧបមាអ៊ីស្លាមយ៉ាជាងលើសបន្តនៅថ្ងៃនេះដែរគឺតកតងទៅនឹងអលគូលូនេះដែរគឺរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លល្លោះអាឡៃហ្សាឡាមលោកបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់នៅក្នុងហាឌីសដែលនៅពេលដែលនប៊ីសល្លោះអាឡៃហ្សាឡាមគប់គោលគប់គោលយ៉ាងហ្នឹងហើយជាមរតនៅពេលទៅបំពេញរកូនហាជីហ្នឹងគឺយើងគប់គោលអញ្ចឹងនប៊ីសល្លោះអាឡៃហ្សាឡាមឡាម៉ាលូកិតតឡូអាឡៃហ្សាឡាតវ៉ាសឡាមហាសលជីមារយឺហានាគ្រោះក្របគ្រោះឬក៏ដុំថ្មក្របថ្មទូចទូចដើម្បីយកទៅគប់គោលនោះគឺនប៊ីសុំឲ្យគេរឹសឲ្យគាត់ហើយនៅពេលដែលគេរឹសមកហ្នឹងគឺទូចទូចមែនណាល្មមប៉ិនប៉ិនណាស់ហើយគប់ជាមួយនឹងម្រាមដៃណាស់ថាពីររបស់យើងគាត់ផ្ទាត់ទៅហ្នឹងទូចទូចអញ្ចឹងនៅពេលប្រាប់ថាអំសាលូហាអ៊ូឡៃហ្វរមូវអ៊ីយ៉ាគុមវលហ្គ្លូហ្វអិនម៉ាអះលកាមាន់កានកបលូគុមអលហ្គ្លូជាងដល់ពេលដែលគេរឹសឲ្យគាត់ណាគេយកដុំថ្មទូចទូចហ្នឹងល្មមល្មមមកគប់គោលហ្នឹងគឺដល់ពីប្រាប់ថាប៉ណ្ណឹងណាអំសាលហាអ៊ូឡៃនឹងយកប៉ណ្ណឹងហើយយកមកគប់មិនដែលថាយើងកុំយកធំពេកហើយក៏កុំទូចពេកល្មមណាដល់ពីថាយកប៉ណ្ណឹងណាដូចហ្នឹងដូចដែលពួកអ្នកយកមកឲ្យខ្ញុំហ្នឹងណាដល់ពីប្រាប់ជាងហាអ៊ូឡៃأمثال هؤلاء فرموا وإياكم وإياكم والغلو جوبوا برنق بريات أمبيكا تفوئ هو خنات هو برنق دائن جيك دو بي دائن أوتهارها يو ثم بي رو كو توي بي رو كو يو دم ما ثم بي يو تو كوب كو نكي كو كو بي سنة رب نبي صلى الله عليه وسلم جيك نبي بنجيك يعني شبهتها ចូលអ្នកយកប៉ុណ្ណឹងណាកុំយកធំពេកណាដោយសារ
فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُوْ بَرْبَرْكَتْنَا بَانْ وِنِيَهْ بِنَا سَاهَيْ نَهْنِيَا دَيْلْ بِمُنْ بِمُنْ نَهْنِيَا جُمْنَوَنْ مُنْ بُوْ نِيَا نُوْ كُ بَانْ وِنِيَهْ مَحَنْ رَاي بِنَا سَا دَيْ سَا تَا كَا الْغُلُوْ دَيْ سَا تَا مُلْ حَيْتْ فُوَيَ أَوَيْ محمد رعاه يا النبي صلى الله عليه وسلم قالها وإياكم والغلو فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو جو بني برون بيات أمبي كا جرول يوم هاي بالبقرنا نئ جمنون من بني كبان فينيه نن محمد رعاه دا ساتا فوى وي موي دا ساتا الغلو دا ساتا بيب جرول يوم يا جن نيكو جيه ពាក្យសម្ដីរបស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាលៃហ៊ីសាឡាមប្រើឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាព្រមប្រយ័ត្នអំពីការអនុវត្តនៅក្នុងអ៊ីបាដាតក៏ដោយនៅក្នុងការស្រឡាញ់គឺក៏សរសើរបុគ្គលណាក៏ដោយកុំឲ្យហួសព្រំដែនកុំឲ្យលើសនៅឋានៈរបស់ពួកគេដែលនាំឲ្យធ្លាក់ទៅដល់ប្រការដែលវូលូត្រូវបានប្រការដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបានហាមឃាត់ដោយដែលបានលើកឡើងនៅក្នុង មេរៀនរបស់យើងនៅក្នុងអាយ៉ាត់ដំបូងដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបានមានបន្ទូលថាយ៉ាអះលិលគីតាប៊ីឡាតាក់លូហ្វីឌីនីគុំអោបនអោអះលីគីតាបជូពួកអ្នកកុំពន្លឹសនៅក្នុងសាសនារបស់ពួកអ្នកយ៉ាអញ្ចឹងនេះគឺយើងបញ្ជាក់ថាមូលហេតុដែលបនីអាដាម كفور جبو الله نن بح بان جاول اغمار بح بو كينو كي دي ساتا كا سرلان نن كروب جرول جمبو نئ دايل صالحين يا جن وفي الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنه في قول الله تعالى وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا نخنون باب ميدا كي شيخ بان بان لو يوك نو حديث رباح ابن عباس نخنون صحيح البخاري وفي الصحيح منيتها صحيح بخاري امبي ابن عباس رضي الله عنه نبنتور مع الله سبحانه وتعالى من قد تفسير بان باسراي نبنتور مع الله سبحانه وتعالى دائما بنتولها وقالوا لا تذرن آل وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ود ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونسرا قال هذه أسماء رجال الصالحين min qaumi nuh. Injing makna rubah bi Ibnu Abbas kat ban wa srai tha no pi da puak ke ni yai tha jo puak ni kom boh bong chaul mechah rubah puak ni hai jo puak ni kom boh bong chaul wada wada ni ke ji rijal salihin ke ji bupek borah dal នៅ សម័យ នប៊ី នូះ ណា នៅ នៅ កោម របស់ នប៊ី នូះ ណា wada wala suwa'a ណា wada suwa'a yaghusa wa ya'uqa wa nasra ចឹង ទាំងអស់ នេះ គឺ ជា ឈ្មោះ ibn abbas បាន ប្រាប់ ថា hadhihi asma rijalu salihin min qaumi nuh wadan wada suwa'a yaghusa wa ya'uqa wa nasra ទាំងអស់ នេះ គឺ ជា ឈ្មោះ បុព្វ បុរស មែន ឈ្មោះ អ្នក សាលិះ អ្នក ដែល សាង នៅ អំពើ ល្អ អ្នក ដែល ធ្វើ ល្អ នៅ អំពី អំពី កោម របស់ របស់ រមី នោះ នេះ ដូច្នេះ យើង ដឹង ហើយ ថា នៅ ពេល ដែល ពួក ទាំង អស់ នោះ គេ ហៅ ថា ودا سواعا ويغوث ويعوق ونسرا بوكي كرانتاي جي رجال الصالحين كي جي نادال سانغ نو عمل صالح تاي بانوخ نادال
thưa nó xa nó bờ lọ nó biết đây phụ kế bàn sạp nó không người hoài dắt bàn mình chạy tháng phụ kế cứ bàn sạp nó không nằm tại mùi anh nó hôm mà tú phí xa nạ tên hoài hay đà phụ kế bàn sạp nó không nằm tại mùi nhưng chứ nó biết nó có nệ chùm nó nụ mình thả phụ kế có bàn riêng chấm đâm bay cú rụp chậm lại rồi có sang sang song nơi rụp chậm lại rồi bảo phụ kế tốc đâm bay còn lược tự chất đâm bay rụm lược ở phụ kế nó không ca cú rụp tự chụp Allah Subhanahu wa ta'ala nó bị đầy khơi rụp xâm nạ rồi bảo phụ kế tặng ở này rijal salihin tặng ở này nhưng như đang hai tháng đầm bông lại phụ kê quan tài ca sờ lạnh chấm bù rijal soi lệ hiện tại bên đó chẳng nộp về đại phụ từng ở nút bàn sập tới phụ kê có bàn bộ buôn khỉ mến bị phe sai khỉ đầm bấy phơi giằng mấy đầm bấy Thamasi yani yo rup damai thua chi rup sam na damai tuk kron meul damai rumlek nang leuk tuk chet robos puok ke no khnong ka korop tu chu Allah Subhanahu wa taala ya njeng puok ke ban ku rup me de ko bencho rup no lang no khnong majlis me na kan laing majlis ruah bu ke dan bai rumlek tajubuh bu ke dan bai bu ke mien chet nasyat mien syijim usa no khong ka thua amal ibadat jubuh Allah Subhanahu wa ta'ala jangan wa falamma halaku awha syaitanu ila qaumihim ya jangan no pidal nek jumnuan no slap tới. Dạ, đối với này, nó biết đại bộ kê bàn riêng trong suor rụp xâm nạ rồi bỏ. Rì dơ xo lì hì nụ tục nụ nông majlis rồi bỏ bộ kê nụ. Hai có bàn đại chú mù mẹ đi thả sơ xê chú mù ni mùi nè ni chmo wada suwan wala ya'uq wa nasra dak chmo ani moy moy ya injen no pe no ke ko amnang robas puok ke tveu no ke men men dambei korop te ane walam tu'bad nang samai ka no bo tha neu mien neak cheh dang no mien ulama dambei rumlek ampi perka syirik na samai ta puok ke ban ku rup rồi có phơ rụp nụ lá có bộ kê mần toán và làm tội bật mần toán y bật đất tờ nhu bố rụp xâm nạ tờ ngọn nụ tê hát tờ y dà hà lạ kà u lạ y kà và nụ xì yà l'ilm ạ bì đất có bản tờ áo vay đề cửu thân nạ nụ nâu bế đà nẹ chùm nọ nụ bàn xa lạp ạ tờ hai kê mê nê tha cú bầm non đài tàu bang kì bằng cát lá nút tàu bang kì plek nên là cái này miền nè chùm non nút bàn bắt bằng ở tàu chứ nè chùm non cày nè chùm non cày một đón mà anh thá nè chùm non muốn nút cứ cố rúp rúp xong nãy tiếng anh nút nhà đối với hai bán áo bị đặt đang chỉ mua hai phơi ở phụ kế cố rúp tới chùm bố rúp xong nãy nút chúng tiếng Anh này đối sao thế làm bệnh con rồi bỏ chạy toán nhờ đại kỳ một phước ao Benu Adam con trai rồi bỏ Adam tiếng Anh group và thuộc sinh cao bị Allah Subhanahu wa Taala đối sao thế cả sờ lạnh nhưng group chul từ chung phu rijal salihin nhà đại salih nơi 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 sao mai luôn chúng như đang hai tháng đã bông lái bộ kia phơ rụp này lãng cứ đam bấy
kruan tae chi ka rumlek dol chompuh puok ke dambei korup te chompuh Allah Subhanahu wa taala puok ke men korup rup semlak teng on hu te na ka pantae no pe da samai kal na falamma yani ta thumma tala alaihimul amad no kong kalam be samdai rba ibn qayyim ban je tha no pe da samai kal kan da yu ang wai teu na manuh jumnuan mun no keu ban slap ah teu neak jumnuan krai mok sman tha neak jumnuan mun na korup rup teng ah no ceng hai ban thveu oy puok ke korup rup samnak no ya doy sa ta syaitan oh tieng puok ke oy teu korup awai phsein pi Allah subhanahu wa taala doy sa ni hai keu chi mul hai dai hadasa asyirku fil ab ចំពោះ មូល ហេតុ ដែល ប្រកាស ឈរិក កើត ឡើង នៅ លើ ផែន ដី នេះ គឺ ដោយ សារ តែ ការ ស្រឡាញ់ និង អល-ហ្គូលូវ ហ្វី ស-សាលីហ៊ីន វ៉ សាបាប៊ូ អល-ហ៊ូវ អល-ហ្គូលូវ ហ្វី ស-សាលីហ៊ីន អញ្ចឹង យើង ហើយ នៅ សម័យ កោម របស់ នប៊ី នោះ នេះ គឺ អំពើ ឈរិក បាន កើត ឡើង ហើយ ក្រោយ មក អល់ឡោះ ស៊ុបហានាហ៊ូ វ៉ តាអាឡា បាន បញ្ជូន ឬ ក៏ chất tăng Nabi Nuh alaihi salam đâm bay ai da'wah kaum rebah puak kuat đâm bay ai vil terlap terok tauhid kurup ta Allah jumpu Allah subhanahu wa ta'ala temui kut walakin lam yu'min ma'ahu illa al-qalil yang dah hai tha ka pantai men min ni tam Nabi Nuh lai lek lain tai min jumnun datik bampot illa al-qalil chang no pi dal ampe syirik ban kat lang នៅ សម័យ នប៊ី នូហ ដោយ សារ តែ ការ ស្រឡាញ់ និង គោរព ជ្រុល ទៅ ចំពោះ អ្នក សាលិហ៊ី នោះ ធ្វើ ឲ្យ អំពើ ឈីរិក នោះ កើត ឡើង នៅ សម័យ នប៊ី នូហ យ៉ា ជាង យើង ដឹង ហើយ ថា អ៊ីបនុ អាប់បាស ក៏ បញ្ជាក់ ថា كان بين آدم ونوح 10 قرون كلهم على التوحيد وعلى الإسلام ពី ចន្លោះ នប៊ី អាដាម មក សម័យ នប៊ី នូហ នេះ គឺ រយៈពេល 10 សតវត្ស គុល គឺ មនុស្ស លោក ទាំង អស់ គឺ ស្ថិត នៅ លើ ឧក្រម អ៊ីស្លាម ស្ថិត នៅ លើ គូ ជំនឿ តូហេត មាន នេះ ការ គោរព ទៅ ចំពោះ អល់ឡោះ ស៊ុបហានាហ៊ូ វ៉ តាអាឡា តែ មួយ គត់ អញ្ចឹង នៅ ពេល ដែល សម័យ នប៊ី នូហ នេះ ដល់ កោម របស់ នូហ ដែល បាន ធ្វើ ឡើង ដោយ ការ ស្រឡាញ់ និង គោរព ជ្រុល ទៅ ចំពោះ បណ្ដា រិជាលុស សាលីហ៊ីន ធ្វើ ឲ្យ អំពើ ឈីរិក បាន កើត ឡើង យ៉ា អញ្ចឹង ហើយ បាន អល់ឡោះ ដូច្នេះ ហើយ បាន អល់ឡោះ ស៊ុបហានាហ៊ូ វ៉តាអាឡា បាន ចាត់តាំង នប៊ី នូហ អាឡៃហ៊ី សាឡាម ដើម្បី ដាវ៉ាហ ដើម្បី អំពាវ នាវ ពួកគេ ឲ្យ បោះបង់ ប្រការ ឈីរិក នោះ ចោល ហើយ ឲ្យ វិល ត្រឡប់ ទៅរក អ៊ីបាដាត ទៅ ចំពោះ អល់ឡោះ ស៊ុបហានាហ៊ូ វ៉តាអាឡា ម្ចាស់ ទៅ មួយ គត់ វិញ វ៉យារីឌូ រដ្ដហ៊ុម អ៊ីលា តូហីត ولكن لم يؤمن معه إلا القليل كما قال الله سبحانه وتعالى وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا يغوث ولا يعوق ونصرا جنو بيد النبي نوح عليه السلام جابدام دعوه قوم ربه قوات دموي أول ترلاب ترون قرب الله سبحانه وتعالى تموي قد وين بوكي بان نجي دو كان نحتا جو بوكي كم بح بانك شاول مجاه ربه بوكي كي ودا سواع يغوث ويعوق wanasra ya jeni ki chi mul haid khlah khlah dal nuam oi bani adam kon chau robah adam chi manusia kufur chupu allah subhanahu wa taala hai nang boh bang chaul ugama robah puok ke doy sa tae ka sralanh ning korup chrul tae chumpu neak dal salihin ya chen sum sleh tae pe ni sen mirin robah jeung nang mien viek banto នៅ ក្នុង باب ទី 19 នេះ هذا وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته